Kes sinu arvates võiks selle hooaja komöödia tähtedest võitjaks tulla? Tiit. Tiit kindlasti mitte tahtsin öelda. Ärge selle lolli käest midagi küsida, ta ei saa küsimustest aru, ta lahmib nii sama. Oota, mis see küsimus oli? No just käpselt. Ma ei oska rahva poolt rääkida, aga veel on mõned hetked aega ja ma katsun teha kõik selleks, et Argo oleks tagasi finalistide hulgas. Minu lemmik kukkus välja. Ma ajan kõikide põhjalt. Kes võiks olla selle aasta võitja? No ma... Las ma mõtlen, kes on sõelale jäänud. Mulle meeldib Reeda rahulikkus. Reed Bull ja siis Kevin Christian. Aga kui võidab Jus või võidab Tõnis, on ka tore. Kas seda kohta saab jagama ka jääda või? Ei, keegi üks peab saama või? Saab. Ma usun, et selle võidab Reed Bull. Ta on põhiväärtused paigas. Tuleb vahepeal võtta aega, et lihtsalt olla. Nii, et võitjaks saab siis selle loo ajal milline tegelane? Kevin Christian. Mina arvan, et Reed Bull võidab. Eestis on praegu vaja selle ärevat ajal rahuliku inimest. Ma olen Reed, on rea rahulik inimene. Reedul on ikkagi see sisemine ilu, mis tegelikult õhtu lõpuks ta arvatavasti siis nagu võitjaks toob. Ma loodan, et me oleme nii lapsemeelne rahvas, et võidab Kevin Christian. Kevin Christian on kuidagi nagu liiga siukene ettearvamatu. Ma olen täiesti erapooletu, et ma ei hoia kellelegi pöial, aga ma väga loodan, et Kevin Christian võidab. Mina hoian pöialt Reedale. Tore, ehe, aus ja armas tegelene. Mis sa arvad, kellest saab selle aastal komöödia? Kevin Christian. Kõva!